Mayısnıñ 25-i. Er yılı mayıs 25 künü bir çoq devletlerde belli britaniyalı yazıcı Duglas Adamsnıñ mühlisleri tarafından Elbez künü qayd etile. Bütün kün devamında özünen bu elbezni taşıylar, böyle etip yazıcınıñ hatırasını añalar. Duglas Adams, ingliz yazıcı, dramacı, stsenarist, bir çoq belli yumoristik ve mücizeli eserlerni yarattı. Olardan birisi, Avtostopom po galaktike. Tamam bu eser dünyada rağbetlikni qazandı. Eserde elbez avtostopçınıñ eñ müim varlığı, yani er yerde, yolda, suvda, atta kâinatta elbez olması müim. Er yılı Rusiyede filologlarnıñ künü qayd etile. Olsun mezun, filologiya fakultetleriniñ ocaları, qırımtatar til ve edebiyat ocaları, kitaphane işçileri, tercimanlar ve umumen filologiyanen bağlı bütün insanlar bu bayramnı qayd eteler. Bu künleri Gran-pri Monako keçirile, bu Formula bir araba yarışlarınıñ eñ rağbetli çeşiti. Er yılı mayıs ayında dört kün devamında Monakoda Monte-Karlonıñ şeer yolunda keçe. İlk ralli Monte-Karlo şeerinde 1911 senesi ötkerildi. 1929 senesinden başlap bu yarışlar siyrek keçirile edi. 1869 senesi, 148 yıl evelsi, Vena operanıñ binası açıldı. Aslında saray operası Vena şeerinde ta on sekizinci asırnıñ ortasında peyda oldı, amma sanalaştırmalar türlü teatrlerde keçe edi. 1861 senesi, imperator birinci Frans İosifniñ istegi ile yañı Vena operanıñ binası qurulmağa başladı. Binanıñ mimarı fon Zikkartsburg oldı, içki işleri Van der Nül tarafından becerildi. 1963 senesi, 54 yıl evelsi, Addis Abeba şeerinde Afrika devletleriniñ ilk konferentsiyası keçirildi. Tamam bu yerde Afrika Birliginiñ teşkilâtı yaratıldı, 30 Afrika devleti tarafından qanunlar cıyıntığı imzalandı ve Birleşken Milletler Teşkilâtı tarafından tamam bu kün Afrikanıñ azatlıq künü olaraq qayd etile. 128 yıl evelsi, 1889 senesi, Rusiye ve amerikalı alim, aviakonstruktor, aviaqurucılıqnıñ birincilerinden İgor Sikorskiy doğdı. 1911 senesi Sikorskiy böyle qararğa keldi, kelecegimiz bir motorlı aeroplanlarnen bağlı degil, büyük uçaqlarnen bağlıdır. Böyle qararğa çirkiyniñ yardımınen kelgen. 1941 senesi, 76 yıl evel, sovet teatr ve kino aktörı Oleg Dal dünyağa keldi. 1977 senesi, bütün kinoteatrlarda Yıldızlar cenki, epizod dört, Yañı ümüt adlı film taqdim oldı ve bir çoq paralarnı elde etti. 1948 senesi, almaniyalı Scorpions adlı yır taqımınıñ solisti Klaus Mayne doğdı.